Шупашкарти Олимп стадионӗнче хӑвӑрт утассипе Чӑваш Ен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ӑна СССР тата Раҫҫей спорт мастерӗсем Алина Иванова, Елена Николаева тата Владимир Андреев йӗркелерӗҫ. Ятлӑ-сумлӑ спорт мастерӗсен парнисемшӗн иртекен ӑмӑрту хӑйне кура смотр пулчӗ. Унта Шупашкар, Муркаш, Сӗнтӗрвӑрри, Элӗк, Канаш, Тӑвай тата Етӗрне районӗпе Шупашкар хулинче вӗренекен 150 ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Малтанах старта 12 ҫултан кӗҫӗнрех хӗрачасем тухрӗҫ. Стадион тавра икӗ ҫаврӑм ҫурӑна пӗрремӗш Варвара Трофимова парӑнтарчӗ. Юлашки вара Шупашкар районӗнче пурӑнакан Кристина Вурманова пулчӗ. Хӗрача ӑмӑртӑва хутшӑнма пултарнӑшӑн та савӑнать. Эп кунта пӗрремӗш хут, мана питӗ килӗшет ку спорт. Хӑвӑрт утасси ҫӑмӑл атлетикӑн кӑткӑс енӗ. Айккинчен пӑхсан ансат пек курӑнать пулин те кунта техникӑна пӑхӑнни паха. Вунтӑватӑ ҫула ҫитичченхи хӗрсен йышӗнче чи малтан Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен килнӗ Анна Иванова утса тухрӗ. Анчах та спорт йӗркине пӑснӑшӑн финиш хыҫҫӑн унӑн вӑхӑчӗ ҫумне вунӑ ҫеккунт хушса пачӗҫ. Ҫавна май вӑл иккӗмӗш вырӑна куҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне Канаш районӗнчи Анна Осипова тивӗҫрӗ. Паллах, талантсем пур ӗнтӗ. Ҫапах та хальхи вӑхӑтри шкул автобусӗсем пире мешетлеҫ вӗсем. Ӗлӗк эпир ялта пурӑннӑ, 3-5 километр шкулта шкула ҫитиччен утнӑ. Хальхи вӑхӑтра ачасем утасшӑн мар. Вӗсем автобус кӗтеҫҫӗ. Автобус пулмасан шкула каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн те питӗ лайӑх тесе каламастӑп. Ҫак соревнованисене, ӑмӑртусене эпир мӗншӗн ирттеретпӗр? Хӑвӑртасне юратчӑр тесе, тӗр сутма вӗренччӗр тесе. Тӑрӑшмасӑр ним те пулмасть. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӑмӑл утассин те спортивный ходьба теҫҫӗ. Питӗ пысӑк ӗҫ вӑл. Ӑмӑртура пӗтӗмпе тӑватӑ ӳсӗмри хӑвӑрт утакансем тупӑшрӗҫ. Кӑҫалхи йывӑр ҫул ҫак ҫитӗнӳ те спортсменсемшӗн пысӑк парне вырӑнне пулчӗ. Ҫуллахи Раҫҫей шайӗнчи тупӑшура вӗсем пьедестал ҫине пӗрре те тӑрайман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вячеслав Ильин.